Halo, Anda bersama dengan saya di Amda Girl Channel. Tips hari ini adalah cara untuk membuat minuman herbal untuk meredakan batuk. Cara dan bahan untuk membuatnya. Oke, bahan pertama yang saya gunakan adalah daun sirih. Saya gunakan 5 lembar daun sirih yang sudah dicuci. Kemudian kita akan potong kecil-kecil. Kemudian bahan kedua adalah 2 batang serai. Kita potong juga. Kemudian bahan ketiga adalah cengkeh. Gunakan 7 biji cengkeh. Oke, jadi gunakan 7 aja sini. Oke, itu 7 cengkeh. Tambahkan jahe. Ini dia jahenya, pastikan jahe dicuci dengan bersih. Kita pus kecil-kecil. Oke, jadi ini adalah 4 bahan: daun sirih, serai, jahe, dan cengkeh. Oke, kemudian sediakan satu periuk atau panci, masukkan bahannya sini, semua bahan. Tambahkan dengan 2 gelas air. Kemudian rebus bahan ini hingga mendidih. Oke. Oke, ini dia airnya sudah agak hangat. Rupanya seperti ini. Kemudian sediakan gelas, saringan. Setelah ini tambahkan dengan setengah sendok makan madu. Jadi kita tambahkan setengah sendok makan aja. Ini adalah air yang kita buat tadi. Minumlah air ini selagi hangat di pagi hari dan sore hari. Jadi setidaknya minumlah sehari 2 kali. Oke. Minuman ini rasanya bagus. Oke, jadi itu saja untuk tips hari ini. Semoga bermanfaat untuk Anda semuanya. Terima kasih karena menonton. Sampai jumpa lagi di lain video. Bye bye.